Професситӕ сты алыхуызон ӕмӕ хъӕуӕг, фӕлӕ се хсӕн ӕвзонг адӕймаг равзары, йӕ зӕрдӕмӕ зиуыл ӕввахсдӕр чи вӕййы, ахӕм дӕсныйад, ӕмӕ йыл цӕрӕнбонты йӕ зӕрдӕ никуы сивы. Йӕ зӕрдӕйы фӕндон дӕсныйад равзӕрста нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр. Буз схъомыл мӕ скодтой мӕ фыд, алкуыдӕм дӕр мӕ кодтой семӕ. Афтӕ никуы уыди мӕ Особенно мӕ кодтой театрмӕ арӕх. Абоны онг ӕй хъуыды кӕнын, ӕз бынтон гыццылӕй мӕнӕн иу спектакль дӕр никуы аивӕрзти. Ӕз аивад мӕ фыды фӕрсы бауарзтон, ӕвӕццӕгӕн, ерын дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын, кӕд байгом уыдзӕнис нӕ театрмӕ йӕ премьерӕмӕ мӕхи тынг сӕттӕ кӕнын, фыццаг спектаклы хъомӕ у нӕмӕнгӕй. Иннӕ ахӕм та мын бауарзын кодта мӕ мад медицина. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ нӕ фӕндыдис, ӕмӕ ӕз дохтыр рацӕуон. Бирӕ разный профессиятӕ мӕ сӕттӕг кодтой, фӕлӕ ӕз сывӕдтон мӕ йӕ куыд айстон, уымӕй куыддӕр мӕхицӕн сывзӕрстон мӕ ныхас дӕр нӕ уыди, ӕндӕр профессийӕ бынтондӕр кой дӕр нӕ уыди. Бирӕтӕ ерын мӕ коллегӕтӕ зӕгъынц, нисӕй тыххӕй нӕ равзӕрстаин рӕстӕгмӕ фӕстӕмӕ куы айсӕмӕт. Бирӕ хатт мӕхӕдӕг дӕр афтӕ зӕгъын, фӕлӕ стӕй куы ахъуыды кӕнын, уӕд, видимо, фӕстӕмӕ шы профессор равзӕрста мӕ именно сывӕллӕтты дохтыр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыдаид. Мӕ мад ма мӕ фыдӕн фыццаг сывӕллон уыдтӕн. Уымӕй уӕлдай ма мӕ бабушка ӕмӕ мӕ дедушка ӕндӕр фыццаг внучка уыдтӕн ӕмӕ куыддӕр афтӕ бусконд хъомыл кодтой. Стӕй ма мӕ фыдыфсымӕрӕн дӕр ус рӕстӕг нӕма сывӕллӕттӕ нӕ уыди мӕ куыдӕй зӕгъон, иуылдӕр уыдысты ме рдӕм. Мӕ бабушка тынг бирӕ тыхтӕ бахарз кодта мӕ хъомылдзинадыл. Мӕ мад куыстмӕ ахызти ӕмӕ фылдӕр мӕ рӕстӕг ӕрвыстон мӕ фыды мадимӕ. Тынг хорз сылгоймаг уыди, тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ базыдтон. Абоны онг дӕр ӕй ӕрымысын байдайын. Иннӕ афтӕ та мӕ мады мад дӕр иумӕ нӕ сардыстам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уый уыди сӕрӕнбонты фӕкуыста станция скорой помощи-имӕ. Видимо, уый уарзондзинад медицинӕмӕ, медицина равзӕрстой мӕ мад дӕр ӕмӕ мӕ мады хо дӕр. Стӕй уыдоны фӕстӕ та мӕнӕ мах иннӕ поколение, ӕз мӕ мӕ мады хойы чызг. Афтӕ куыддӕр, видимо, уый тыххӕй рауади афтӕ. Она ветеран войны. 41 45 мӕ уыди медсестра хӕсты быдырыл. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, видимо, гентӕ дӕр сӕхи роль ахъазыдысты. Ларисӕ райгуырд ӕмӕ схъомыл горӕт Цхинвалы. Ӕнтыстджынӕй каст фӕцис нӕ горӕты ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Йӕ ныййарджытӕ Луизӕ ӕмӕ Владимирӕн Хуыцауы цӕст бауарзта дыууӕ сывӕллоны, чызг ӕмӕ лӕппу. Ныййарджытӕ ӕппӕт дӕр сарӕзтой, цӕмӕй сӕ цоты царды раст фӕндагыл бафтыдтаиккой ӕмӕ аккаг бынат ссардтаиккой ӕхсӕнады. Мӕ документтӕ тынг строго уыдысты. Именно кӕсы районмӕ хаусы скъоламӕ хъуамӕ бацӕуа. Фӕлӕ ӕддӕр афтӕ рауадис, что бахаудтӕн третий скъоламӕ, тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕгмӕ Асанидзе Нелли Георгиевна, тынг дзӕбӕх классмӕ бахаудтӕн. Абоны онг дӕр стӕм тынг дружный. Третий скъолайы абоны онг дӕр тынг бирӕ уарзын. Хазбей Григорьевич, нӕ директор, арӕхӕй рымысӕм, йӕ кой арӕх фӕкӕнӕм, ерын дӕр ӕм хъавӕм бауайӕм ӕмӕ йӕ абӕрӕг кӕнӕм, аз иу хатт ӕмӕ дӕр бацӕуӕм. Чи зоны, арӕхдӕр ӕмбӕлы, фӕлӕ куыддӕр йӕ тыхсын кӕнын дӕр адӕймагы нӕ фӕнды. Старший классты даже ахӕм ситуаци дӕр уыди, ӕвзӕр нӕ ныв кодтон, черчение дӕр мын тынг дзӕбӕх успехтӕ уыди, даже Гуры дӕр уыдтӕн олимпиадӕйы. Мӕ Хазбей Григорьевич мын дзырдта, может, там архитектурный факультет равзарай, ныхас нӕм уыди. Фӕлӕ куыддӕр нӕ мыл ӕрбадти уыцы совет, уӕддӕр мӕхиуыл нӕ кодтон. Афтӕ рауади, мӕ Нелли Георгиевна дыууӕ къласы йеддӕмӕ нӕ уыди ахуыргӕнӕг, стӕй уӕззау низӕй фӕрынчын и. Уый амарди мӕнӕ уыди молодой, молодой ахуыргӕнӕг Алла Валентиновна махӕн уыдыстӕм. Ӕз ӕй ерын куы фенадын, зӕгъын дзы нӕ фыццаг ахуыргӕнӕг дӕ. Мадам нӕйы, сдам смахӕн фыццаг ахуыргӕнӕг нӕ дӕн, уый дам смах стут мӕнӕн мӕ фыццаг учениктӕ. Тынг бирӕ уарзондзинад нын радта Алла Валентиновна дӕр, тынг, тынг адджын нын у абоны онг дӕр, уый дӕр арӕх рымысӕм. Уый фӕстӕ, естественно, стыр кодтам ӕмӕ нӕ классаг мад уыди нӕ классрук Изольда Сергеевна Иванова. Вот Изольда Сергеевнайы фӕрсы, ӕвӕццӕгӕн, подростктӕ тынг уӕззау вӕййынц, мӕ уый фӕрсы абоны онг нӕ класс у тынг дружный. Иуылдӕр стӕм разный бынӕтты. Райдай Цхинвалӕй мӕ Анадырӕй фӕу, фӕлӕ стӕм тынг дружный общаться кӕнӕм, ӕрсӕвӕм, ӕртымбыл вӕййӕм. Музыкӕмӕ сыдтӕн, авдаз фортепиано фӕдӕн, танцтӕм сыдтӕн. Ирон кафджытӕм сыдтӕн. Афтӕ зӕгъон, мӕ тынг дзӕбӕх кафын нӕ. Мӕ видимо уый тыххӕй дӕр нӕ кафын, что мӕ фыды тынг нӕ фӕндыди мӕ кафун, мӕ насыдтӕн усхахыл. Ларисӕ астӕуккаг скъолайы куы ахуыр кодта, уӕд фидар аскъуыддзаг кодта, сывӕллӕтты дохтыр кӕй суыдзӕн ӕмӕ йын йӕ фӕнд сӕххӕст кӕнын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Бацыд Цӕгат Ирыстоны медицинон институтмӕ. Хистӕр кълӕсты йӕ нӕ равзӕрстон. Ӕз мӕхи цы хъуыды кӕнин, мӕ хъуыды кӕнын, афтӕ сты хъуамӕ уыдаин дохтыр. Ӕндӕр, ӕндӕр варианттӕ бынтондӕр нӕ уыд. Даже афтӕ рауадис, то фыццаг аз вступительный экзаменты рӕстӕджы дыууӕ рамӕ сдават кодтон. Мединститутмӕ, университетмӕ, университетмӕ бахаудтӕн, мединститутмӕ нӕ бахаудтӕн. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Зӕвӕджыхъӕуы тынг хъыг мын уыди. Дыккаг аз ногӕй бафӕлвӕрдтон, бахаудтӕн, мӕ университет ныууагътон, химико-биологический факультет. Студентты рӕстӕджы дӕр мын тынг дзӕбӕх ӕмбӕлттӕ уыди. Абоны боныджы чи Бакирия институт кусы, чи джы Москвайы главный врач поликлиники у, тынг бирӕ дзӕбӕх однокурсниктӕ мын и, уыдонимӕ дӕр дӕн тынг адджын. Исты фарстатӕ мӕ куы вӕййы, сӕм ажурын, совет мын радтой, мӕн дӕр гӕнӕн ис, ӕмӕ дӕр афӕрсой. Ну, арӕх не мбӕлын семӕ, уымӕн мӕ сӕ сдардтӕн. Сӕ фылдӕр иуылдӕр сӕ рынчорысы. Фыццаг хатт практикӕ ӕрсыдтӕн Цхинвалмӕ. Первый курсӕй фӕстӕмӕ осободжы практикӕ дӕр уыйас не суыди, фӕлӕ мӕхи тынг фӕндыди. Мӕ басыдтӕн хирургический отделениемӕ, мӕ как раз Григорий Степанович Кулиджанов арызта вскрытие абсцесс тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын. Мӕ ӕз тынг ныфсхастӕй басыдтӕн процедурный кабинетмӕ, перевязочныймӕ. Мӕ балӕууыдтӕн, зӕгъынӕн бакӕсон, мӕ фенон. Григорий Степанович мын афтӕ: Тебе, говорит, плохо. Ӕз мӕхи нӕ басастон, конечно, къул ма сыдтӕн, къул анчой кодтон, мӕ сӕстыты раз уже талынг кӕны. Стӕй ма дуарыдтон чердыгӕй. Мӕ рахызтӕн цъусгай-цъусгай, мачи мӕ фӕхатӕсто взӕр кӕны. Конечно, тынг неприятный зрелище уыди, фӕлӕ йӕ ну, мӕм афтӕ фӕкасти, гъе мӕм абон онг дӕр афтӕ кӕсы, мӕ ничи бамбӕрста. Фӕлӕ тынг неприятно уыди. Ну, стӕй уже сындӕг ӕстӕсыдтӕн педиатрическое отделение мӕ уым уже медсестратимӕ. Бирӕнчондӕр уыди, нежели хирургия. Ӕцӕгӕн ӕй тыххӕй нӕ расыдтӕн хирург. Ларисӕ ныридӕгӕн у сывӕллӕтты поликлиникӕйы рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕдивӕг. Дохтырӕн йӕ бон райдауы райсом ӕмбырдӕй, уый фӕстӕ ӕрзилы йӕ рынчынтыл, стӕй та пациенттӕ, пациенттӕ ӕмӕ пациенттӕ. Фӕлӕ сылгоймаг йӕ равзаргӕ фӕндагӕй у райгонд, нӕ йыл фӕсмон кӕны ӕмӕ фӕзӕгъы, йӕ царды сфӕлхатт кӕнын фадат ын куы уаид, уӕд та фӕстӕмӕ дӕр кӕй равзарид ацы фӕндаг. Сырсыдтӕн Чъребамӕ мӕ сразу же интернатура фӕдӕн июлы, мӕ августӕй райдыдтон кусын детский поликлиникӕйы. Сӕрӕй мӕ тынг фӕндыди мӕ именно стационары кусон. Куыддӕр поликлиникӕмӕ мӕ зӕрдӕ тынг нӕ ради. Райдыдтон джы кусын, рӕстӕг ссыдис, мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуын райдыдта. Нӕ медицинӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны, размӕ ссӕуы. Мӕ ерын бамбӕрстон, что первичное звено, поликлиническое звено, уый дӕр тынг важный у. Мӕ чехъомӕ уа достойный адӕм чехъомӕ кусой. Ну, сывӕллӕтты хевӕд куыд уарзтон, хе ӕндӕр цӕфтӕ уарзтон, ӕппындӕр же ницы разницӕ Хевӕд сӕ куыд принимат кодтон, хе ӕндӕр цӕфтӕ принимат кӕнын. Мӕнӕн сывӕллӕттӕ иудӕр сты иухуызон. Иу хатт нын уыди конференция, вот Зӕуджыхъӕуы нын уыди конференция. Мӕ, естественно, Зӕуджыхъӕуы мӕ однокурсниктӕй бирӕ кӕйдӕрты, бирӕ зонгӕтӕ мыл фембӕлди. Мӕ перерывтӕй ӕмбӕлдыстӕм. Мӕ ныхас, ныхӕстӕ кодтам. Мӕ мӕ однокурсник фӕрсы, Шал сывӕллон, дам, дын и. Мӕ настолько хъуыды кодтон нӕ Ирыстоны сывӕллӕтты, мӕ ӕнӕзавтӕ зын горӕт или республикӕйы. Не бон, йӕ фарстайы нӕ бамбӕрстон. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ сывӕллӕттимӕ бирӕнчондӕр у кусӕн. Сывӕллонӕй куы ницы рисы, уӕд уӕд ӕй адӕймаг виппайд фӕхатджын ис, туджы ницы рисы. Хистӕр адӕймагӕй дӕр уже куы ницы риса, уӕддӕр ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ фсон кӕнджи, нӕй, фӕлӕ йӕхимӕ нӕ ком ныхъхъус вӕййы. Цафофӕнды дӕр ӕм куы бахатынц тыхст рынчынтӕ, ӕххуысагур ӕддӕ Ларисӕ ӕрвылхатт дӕр цӕттӕ вӕййы рынчыны уӕлхъус балӕууынмӕ, фӕзӕгъы, стыр амондыл кӕй нымайы йӕ чысыл пациенттӕ, куы снӕниз вӕййынц, уый. Сӕ ныййарджытӕ та дзы баззайынц стыр райгондӕй. Сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр Мӕнӕ мӕ пациенттӕ чи сты, уый ппӕтӕй мын здороваются со мной, горӕты нӕ фенчыс, бирӕты зонгӕ дӕр нӕ бакӕнын. Фӕлӕ мӕ мӕм ноджы куыстмӕ куы рбасайынц, уӕд мад мӕм гӕнӕн истӕй фарстай тыххӕй нӕ сывӕллон ӕрбасай, мӕ мады нӕ базонын, фӕлӕ сывӕллоны уӕддӕр уже мӕ мад сывӕллон куы рбасайынц, уӕд сӕ базонын. Стӕй куы аджӕбӕх вӕййынц, сӕ низӕй куы фервӕзынц, уымӕй хуыздӕр сси, уымӕй ӕхсызгондӕр адӕймагӕн сси. Вот строгий нӕ дӕн, мӕ хӕуивӕццӕгӕн гыццыл раст нӕу. Бирӕ хатт мӕ фӕфӕнды мӕ уон цъус строгий дӕр, жесткий дӕр, хыл дӕр фӕуон. Гӕнӕн и мӕ уый мӕ минус у, фӕлӕ мын куыддӕр нӕ рауайы. Нӕ, стӕриддӕр мӕ фӕндыд фӕивын мӕ куыст, уыдон уже ивд ӕрцыдысты. Астӕккаджы у тынг хорз нӕ куысты. Цы мӕ фӕнды фӕивын? Фӕнды мӕ мӕ серьезный рынчынтӕ къаддӕр уой. Бынтон хорз уаид, бынтондӕр куы нӕ уаиккой. Фӕнды мӕ мӕ иуылдӕр сывӕллӕттӕ сӕ уой, ӕрмӕст профилактикӕ тынг мӕ фӕнды, диспансеризация плановый сӕ уой, спортмӕ сӕ гӕххӕттытӕ сӕттӕ кӕной, лагертӕм сӕуой, улӕфой. Бӕргӕ афтӕ куы уаид, уӕд нӕ куыстӕй бон, нӕ куыстӕй нӕ зӕрдӕ райд тынгӕй-тынгдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Эрын ма 10 азы размӕ мын херыны фадӕттӕ куы уаид, мӕ мӕнӕ херын махмӕ уырысӕй реаниматологтӕ куыд ӕрцыдысты, афтӕ уый куы уыдаид 10 азы размӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн ссыдаин детский реанимацимӕ. Фӕлӕ уже на херын нал фӕивтаин. Педиатрия нӕ ныууагътаин, фӕлӕ педиатриямӕ цы хауы, хаусы профилыл равзӕрстаин гӕнӕни реанимацийӕ. Ларисӕйы бинонтӕ дохтыры дӕсныйадыл хӕст сты ӕртӕ фӕлтӕрӕй. Йӕ мад Луиза Платоны чызг ӕмӕ йӕ мады хистӕр хо Людмилӕ рагӕй кусынц медицинӕйы къабазы. Сӕ мад Тыбылты Еленӕ фӕкуыста медицинон хойӕ 55 азы. Цӕргӕ дӕр кодтой рынчындоны тӕккӕ цур ӕмӕ-иу тыхст адӕм ӕрдӕгхсӕв дӕр балӕудысты медицинон кусджыты къӕсӕрыл. Мӕ мад, мӕ фыд, мӕ бабушка, мӕ дедушка иудар сардыстам иу хӕдзары. Мӕ мад, мӕ фыд, мӕ мад сӕрӕнбонты кодта дежурствотӕ. Уый тыххӕй дзурын, что мӕ бабушка мӕ тынг бирӕ мӕ в меня вложила, мӕ куыддӕр мӕ хъомылдзинад уыди йӕ уӕхсчыты. Эрын ӕз мӕ мадимӕ куыст афтӕ арӕх нӕ уыдтӕн, мӕ йӕ профессияйы хабӕрттӕ кӕсӕй зыдтон, фӕлӕ йӕ зыдтон, уымӕй мӕн ӕмхӕзармӕ арӕх кодтой сывӕллӕтты. Тынг арӕх ахӕм бон нӕ уыди, ахӕм изӕр нӕ уыдис, ӕмӕ мӕ мад мӕ сывӕллонмӕ консультаци ма рбакӕной. Ӕмӕ алы хатт бадтӕн сӕ цуры, бирӕ хатт-иу чи зоны, мӕ мады фӕндгӕ дӕр нӕ кодта, ма мыл бахӕсса уӕддӕр сывӕллон дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр, ну, иуыл уыдтӕн йӕ фарсмӕ. Стӕй мӕм тынг ноджы уый касти мӕм диссаг. Мӕ мад-иу сывӕллӕттӕн хостӕ куы рафыста. Уӕд-иу ӕм йӕхимӕ ссыуыди. Уыдонӕй-иу сын цыдӕр хай радта, цалынмӕ аптекӕмӕ ссӕуой, цалынмӕ ӕлхӕной, уӕдмӕ-иу сын фыццаг дозӕтӕ йӕхӕдӕг радта. Уый афтӕ тынг ссыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ абон дӕр ӕй хъуыды кӕнын, ӕмӕ назначенитӕм гӕсгӕ куыд бакодта, аптечкӕмӕ-иу сын хостӕ куыд радта. Мӕ куыддӕр стӕй уже куы фестырдӕр дӕн, уӕд-иу каникулты рӕстӕджы больницӕмӕ дӕр бацыдтӕн, дохтырты хсӕн-иу абадтӕн. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕ, мӕ нӕ зонын. Любой ныййарӕг дӕр йӕ сывӕллоны фарсмӕ куыд балӕууы, афтӕ балӕууыд мӕ фарсмӕ ӕмӕ абоны онг дӕр стӕм. Эры ма кусгӕ дӕр иу ран кӕнӕм. Мады хо мӕ у дохтыр. Замглавврача республиканской больницы Кирихсаева Луиза Платоновна. Сӕрӕнбонты республиканский больницӕйы фӕкуыста. Кусы ӕмӕ у тынг хорз руководитель. Дыууӕ хойы професси адарддӕр кодтой сӕ чызджытӕ дӕр. Дыууӕ чызджы хсӕн ис ӕрмӕст 4 боны. Иумӕ цыдысты сабидонмӕ, скъоламӕ, иумӕ фесты Дзӕуджыхъӕуы медицинон академи. Абон дӕр сты тынг хӕлар. Уыдон дӕр никуы хъуыды кодтой ӕндӕр дӕсныйад равзарыныл. Ларисӕ у педиатр, Зӕлинӕ та узист. Ацыдыстӕм иумӕ, фӕчахуыр кодтам. Мӕ абоны бон ӕз дӕр дӕн дохтыр, уый дӕр у дохтыр. Мӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, это все заслуга, нӕ ахуыргӕнджыты заслуга у. Бинонты цыппӕрӕм фӕлтӕры дӕр ма сӕ фидӕны професситӕ нӕ равзӕрстой. Ларисӕйӕн ис ӕртӕ сывӕллоны. Дыууӕ хистӕрӕн нӕй медицинӕйы къабазмӕ тырнындзинад. Дохтыры дӕсныйад цымыдис кӕны Ларисӕйы кӕстӕр фырт Артуры. Артурӕн ныридӕгӕн йӕ хъазӕнтӕ дӕр вӕййынц уӕззау рынчынтӕ, фӕразы цы судзинтӕ, фӕдары цы хостӕ. Цалынмӕ ма институты ахуыр кодтон, уӕдмӕ базонгӕ дӕн мӕ сӕрдымбалимӕ, Марат Плиты. Уый дӕр уыд иу рӕстӕджы студент. Ну, студенттӕ куыд общаться кӕнынц, афтӕ общаться кодтам, естественно, йӕ адӕймагӕн йӕ хъуыды дӕр нӕ уыди, нӕма. Куыд рауайдженис? Ну, нӕ сӕрд баиу кодтам. Абоны бон нын ис дыууӕ образование, юрист, экономист. Тынг, тынг мӕ ӕмбары мӕ куысты хабар. Мӕ сывӕллӕттимӕ у, йӕ сывӕллӕттимӕ, естественно, сты куыд ӕмбӕлттӕ, афтӕ. Особенно хистӕр лӕппуимӕ. Тынг ӕввахс сты. Ну, видимо, лӕппу, стӕй хистӕр. 2001 годы смой кодтон. 2002 годы мын райгуырди мӕ хистӕр лӕппу. Естественно, декретный отпуск уыдтӕн. Стӕй мын райгуырди 2003 год азы кӕрон мын райгуырди чызг. Уый фӕстӕ 2004 годы змӕстытӕ, хӕсты период, стӕй восьмой годы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, журын дӕр нӕ хъӕуы ӕмӕ дыууӕ сывӕллонимӕ мӕм афтӕ касти, что тынг зын у дыууӕ сывӕллоны ахӕм рӕстӕг, кӕм сӕ нӕмгуытӕ ӕмбӕхсын хъӕуы, кӕм сӕ горӕтӕй ӕрвитын хъӕуы. Мӕ ӕртыккаг сывӕллон кӕмӕн уыди, уый мӕм касти тынг подвиг. Зынӕй мад героиня, зын ахӕм рӕстӕджы мӕ ноджы ӕртыккаг сывӕллонмӕ сын афтӕ в душе гыццыл сӕм завидовать дӕр кодтон. Мӕ стӕй афтӕ рауади ӕмӕ одиннадцатый годы махӕн дӕр ӕртыккаг сывӕллон райгуырд. Ӕмӕ абоны бон ӕртӕ сывӕллон, хистӕр лӕппу одиннадцатый классмӕ ахызти, мӕ чызг девятый классмӕ, мӕ мӕ лӕппуй та бакӕнджӕн ас первый классмӕ. Хистӕр дыууӕ медицинон ӕрӕвзарджысты уый уже афтӕ куыд мӕнӕн ныв, афтӕ йӕ уынын, ӕввахсдӕр ӕм нӕ лӕууынц. Фӕлӕ гыццыл уый сынатӕ кӕнын байдайы, уӕд йӕ сӕрыл къалпак не скӕны. Уӕдӕ шариктӕ ныддымсы мӕ сӕ пысултӕ сыл скӕны, мӕ райдайы искусственный дыхание аразын сыдӕр йӕхуыдтӕг стӕртӕ рымысы уыдонӕн. Нӕу йӕ куы бафӕрсай, уӕд ӕй дохтырӕй нӕ фӕнды, фӕлӕ йӕ фӕнды афтӕ зӕгъы, дам саразджынӕн бирӕ больницӕтӕ, цӕмӕй дӕуӕн цъусдӕр куыст уа, саразджынӕн ахӕм ӕрхъуыды кӕнджын ахӕм хостӕ, цӕмӕй адӕм ма рынчын кӕной. То есть дохтырӕй нӕ фӕнды, фӕлӕ сравзарджыни бӕрӕг нӕу, куыддӕр медицинӕимӕ связан ӕвӕццӕгӕн Джеймс. Нӕма йӕ нӕ зонын. Афтӕ рауади мӕнӕн, что мӕнӕн смена дежурствотӕ мӕн никуы нӕ уыди. Фӕлӕ вӕййы рӕстӕг, что рӕгмӕ дӕр аззайын куысты херын особенно. Ну, стыртӕ сты мӕ сывӕллӕттӕ, куыддӕр мӕ нӕ вӕййы проблема. Я не перекладываю свою ответственность на него, мӕхӕдӕг цӕмӕй кӕнын. Стӕй мын стыр сты мӕ куыддӕр афтӕ рауадис мӕ Хистӕр дыууӕ скъоламӕ куы цыдысты, кӕстӕриад райгуырди, мӕ декреты уыдтӕн, мӕ мын удобно мын уыди. Мӕ хистӕр лӕппу Георги фыццаг классӕй фарастӕм класс, нӕ, ӕстӕм классмӕ кафыди нӕма лицейы, тынг дзӕбӕх ӕнтыстытӕ йын уыди. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, чызгӕн мады зӕрдӕ афтӕ у, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, что у дзӕбӕх танцор. Стӕй кафыди Хугаева Дианамӕ. Сочӕйы уыдысты гран-при рамбылдтой. Тынг дзӕбӕх ӕнтыстытӕ йын уыди на тот момент. Фӕлӕ афтӕ рцыди мӕ нӕ земляк Гассиев Мурат фыццаг бынат куы рцахста дӕлӕмӕ фарон январы. Гъе уӕд мӕ лӕппу кардинально фӕивта йӕ направлениемӕ, ныууагъта танцтӕ, бацыди боксмӕ. Уыцы бонӕй абонмӕ заниматься кӕны боксӕй. Хассиев Владиславмӕ заниматься кӕны Мӕнӕн ацы спорт, видимо, куыд иннӕ мӕдтӕн, афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ не очень ссӕуы, фӕлӕ дӕ сывӕллон цы равзара, уым мӕ хъуамӕ йӕ фарсмӕ фӕлӕууай. Ӕз тынг райгонд дӕн ӕстӕккӕ мӕхицӕй, уымӕн мӕ зӕгъджанӕй это даже немножко, наверное, не скромно, фӕлӕ абоны боны мӕ лӕппу йеддӕмӕ Ирыстонӕй Северный Африкӕмӕ, Мароккомӕ соревнованитӕм ничи ӕссыди. Мӕ Владиславӕн Хасиевӕн стыр бузныг ӕй тыххӕй. Бӕргӕ, фыццаг бынат куы рхастаид, не рхаста, фӕлӕ йӕ уырыс равзӕрстой, уырысы номыл ӕссыди. Мӕ, мӕ, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ дарддӕр дӕр архайджын ис, йӕ бон цы у, уый аразджын, естественно, ахуыр дӕр, мӕ спорт дӕр. Ерын та мӕ чызгы тыххӕй зӕгъон, Лера Плиева, Плиты Лера. Уый дӕр лицейы ӕвзӕр нӕ ныв кодта, мӕн ӕндӕр ныв кӕны. Фӕлӕ уымӕн дӕр куыддӕр афтӕ рауади ӕмӕ уый та уарзы волейбол. Цхавребы Вадим Юрьевичмӕ бацыди волейболмӕ. Афтӕ бирӕ нӕ заниматься кӕны, фӕлӕ йӕ тынг фӕнды. Ацӕуынц соревнованийтӕм стыр бузныг вообще республикӕйӕн, хицауадӕн, афтӕ кӕй кӕсынц сывӕллӕттӕм, соревнованийтӕ сӕм кӕй ӕрвитынц. Уӕддӕр командный вид спорта это не один человек. Иу адӕймаг бирӕ ӕнцондӕр ӕрвитын, нежели ӕнӕхъӕн командӕ. Тем не менее ӕрвитынц. Дохтыр хъуамӕ ӕмбара, адӕмы раз цы бӕрндзинад хӕссы, уый, уымӕн ӕмӕ рынчын фӕагуры ахӕм дохтыры зӕрдӕйӕ ӕмӕ фӕлмӕн ахастӕй йын йӕ рыст чи бамбара. Антон Чехов куыд дзырдта, уымӕ гӕсгӕ дохтыры професси у арфиаг хъуыддаг. Дохтыры професси домы уды ӕмӕ хъуыдыйы сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фидар сӕры зонд. Ацы миниуджытӕй хайджын у Ларисӕ дӕр. Семьяй дӕ куы мбарой, мӕ куы зоной, что тыхст адӕймаг любой афоныл дӕр фӕзурджени мӕм хъуамӕ фӕкӕсай, уый раст у, афтӕ хъуамӕ уа. Мӕ мӕнӕн мӕ бинонтӕ иуылдӕр ӕмбарынц, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Афтӕ дӕр вӕййы, мӕ мӕ телефон журы, ме ӕз нӕ хъусын, уӕдмӕ мӕ ӕрбаскъӕфынц, уӕд та ма исчи тыхст у, ма трубка сис. Мӕ ӕмбар, усы, усы тынг ӕмбаргӕ сты мӕ иуылдӕр. Бӕргӕ бирӕ стӕртӕ уарзын, фӕлӕ мын рӕстӕг нӕй. Ӕз тынг уарзын кухня, хӕдзары. Мӕнӕн мӕ гыццыл лӕппу афтӕ дзуры, мама, дӕ кабинеттӕм хӕдзары у кухня. Нымадта уый Георгийы комнат, уый Лерайы комнат, мӕнӕн та комнат, мӕнӕн дӕн та кухня дӕ комнат. Ӕвӕццӕгӕн дын сывӕллӕттӕ куы уайы, мӕ дын ноджы куы уайы, уӕд дӕ кабинет дӕ къухӕуджыни хӕдзары уымӕн дӕр гӕнӕн нӕй. Уарзын, уарзын цыдӕртӕ аразын, уарзын адджинӕгтӕ кӕнын. Уарзын уазджытӕ мӕм куы ссӕуынц. С удовольствием сӕ принимать кӕнын алкӕй дӕр ме мбӕлтты, мӕ хӕстӕджыты. Вот хауи ӕвӕццӕгӕн мӕ хобби адӕмимӕ сӕрын уарзын. Афтӕ ма ссарын рӕстӕг мӕ сӕуын спортзалмӕ. Сӕумӕ зӕрдӕмӕ. Тынг сӕумӕ зӕрдӕмӕ афтӕ зӕгъон. Ай тыххӕй нӕ мӕ мӕнӕ бамбарын ӕй кӕнджынӕн, уыцы ран, уыцы иу сахат, къуыри ӕртӕ хатт адӕймаг баулӕфы. Хотя же физически есть нагрузка, фӕлӕ баулӕфы куыддӕр алцыдӕр йӕ бынаты сбады. Хотя адӕймаг бафӕллайы физически, фӕлӕ уырдыгӕй куыддӕр афтӕ тынгӕй фӕлладӕй и в то же самое время улӕфтӕй рацӕуы. Мӕ бон кӕй уыдон дӕр кӕнын, сӕумӕ зӕрдӕмӕ. Здоровый образ жизни. Ӕвзонг дохтырӕн нӕ фӕнды царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ йӕ равзаргӕ профессийӕ.